Cześć. Co robisz? Idziesz do mnie, skrzypaczku mały? Super. Cześć. Cześć. Idziesz do mnie? Idziesz do mnie? Cześć. Cześć, ślimaczku mały. Skrzypiący ślimaczku. No, stary ślimaczek do tego skrzypi. Stary ślimaczek? To po tatusiu. Dawaj tu na buziaczka szybko. Kto do mnie przyszedł? Bam. O bam. No to już jest skarga. Mama, ja ci dam mama. Mamy się skarżysz, tak, no dobra. Tata wołaj, tata. Tata. Ja się Już idziemy kąpać, tak, już. Już idziemy. No to już jest złość.